First catch. Second catch. Nagkapon. Ako na mo minti yan. Ikaw na po daw. Layo niya pumisto dito lang oh. Sa live ko, tamad. Sino? Katulog, walang nga. Mali yun ako, ayan na, ayan. Huli ka tuloy. Ayun, pakpak. Nakatuloy. Sorry. Sumabit lang eh. Nangagat. Patuloy mo na lang kaya. Yun, hop. Hala, naku, masisima pa. Yun. Okay. Okay po. Kita mo doon. Dalawa pa. Sinigang. Ay, sa... Yan na.